Round. Mahaba to akin bro na ina-upload. Seconds out. Hold round. Make, tulo pa, make, tulo. Lakas nun. Taas yung kamay, taas yung kamay. Kalita lang, tusok, kalita, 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 make, make. Kalita, kalita, tusok na wala ni mo. Grabe, dikita mga idol. Wala atrasan yan. Puro abante yan.Alitagod. Ano naman? Halika lang. Pundoy lang, pundoy. Ay, trabaho ka taas, trabaho ka taas. Wala. Tuloy, alaban mga idol. Wala daw, taas ka. Sabi na patama. Ten second. End of the round. Galing mga idol.